aruba tayo dalton lakay. Ay nawaw, anyaman ti pakasdawan bakit? Manmano amakitak idarumwar. Kanayon pa'y amaaldawan da. No anya nga tati aramiden da di taunag ti pagtaengan da. Ay nawaw, anya kumatibibiyang mo. Addan sama ilimlimang dagita tattao. Numaaldawan da amariing, awanin ti bibiyang mo. Tas saan mo't asika timang pakpakan kadakwada? Ay nawaw. Nakitam ka di dagiti bulbulong anak kabitin iti asidag tiri daw dalakay. Agraman bulbulong pakibiyangam. Amangan kunak numanggagamod dagita tattao lakay. Anya? Pudno ti ibagbagak marilulit. Nakitak dagiti bulbulong nga agbibitin iti asidag tiri daw ti lakay ken bakit akaruba me. Amangan met no herbal tinakita, mare. Saan mare? Talaga asabali ti agparparik na kanyak. Na, diretsyon nakman, mare. Anyat kayat mo asawan aya. Manggagamod lakit ti dagiti at tao mare. Manmanumot lang no makita ka rumwarda. Si kakit dimot, mare. Manggagamo dadagosan. It's better to be safe than sorry, mare. Delikado ti magamudan anya. Ni Nana Esther ti sumungad, mare. O may siguro gumatang. Na, ayun ngagpaiso. Ay nawaw. Apaya nangisit ti bado na mare. Atidog ti buok na kas lamang gagamod na talaga. Ay, agawid akon mare. Makaamu kayon ngagsari. Esther, ada ka ditila kumadagom kan sinulaid. Ada nana, mano tigatangin nyo? Jay kumanakabaks no ada. Mabit lang, taalaak, tapno makapili kayo iti kayat yun, nana. Kun, ada man salud-sudakan ka. Anya day tanana, nakita ngagdardaras nga agawid ti kasarsaritam itay. Ni Ruela, nana. Wun, kanayon ko ang makita, nukas tangagsagsaga iti paraangan may. Ngampulaw saan kami pa'y ang nagsarsarita. Mariknak akas lakabutang nak. Nuag sarmingak, katagrup-rupa akmat atao. Ngam apay nga ta akas lalik-liklikan nak. Kas kumaitay, agdardaras api manaw idi nakita nak. Ay, kwa, nana, madanagan laang ti kumarek. Tanalipatan na nga inadap ti istov. Amangan ka no numauram ti balay da. Oh, abdi nana, agpili kayo iti kayatyo, no anya akulay ti kayatyo. Nakitam day jay dalton. Panagkunak kat dagom kan sinulid ti imot ti bakit akaruba. Ay amangan no adda ti daitin na Na, anwan na ti ado asinulid kan dagom. May salaang mat ti mausar no agdait. Mapanggay dayan da ta saludsudem iti personal. Tas siyak ammo. Asino mat tinaturad ama pandita balay dangay. Nakabutang tupay. Yak ammo ken karuela. Kumpurmila ditan ti makikita mo. Saan ka di nga agar aramat matlaang dagiti manggagamod iti sinulid, dagom ken bulbulong? Ay lawa, agsakdeng ka man. Manggagamod ka na yun tisang kaibagam mga. Saan nakapatpat yan ita? Sa kayon to siguro mamate, no addan nagamudan da dito'y lugar tayaw. Ulid kandaga umpidong lakay. Irwar mo ti kurtina tadaitak. Eh, bakit? Mabalir ka na nga ipadait ko ti t-shirt ko. Anya ti dadaal na ya. Naabutan na nga ron, bakit? Sige, buti nga rudan. Ta iso ti ununa kadaitan. Di ka madanagan. Ta complete set ti ginatang ko apagdait ka. Iso mo ti liwliwak ah.
Tawan mo tinaduma ang maaramid dito'y balay. Ay, maya daytaan ang panunot mo. Bakit? Saan ka mabuling? Dito'y balay. Ay, Wun nga raw. Ay, wun gayam. Kita umpay man no na magaanan ti bulbulong ay imbitin ko iti asidag tiri daw. ah, Mabalin ka no kita makapinayta ko na ti gayam ka. ay na. Ang gigidan mo te papalamid mo. Bakit? Isa-isa lang. Irwar mo pa'y dagiti dait kalpasan na. Isirak mo ti bulbulong. Agawaam. Tapno at damalpas ka ulakay. Talaga ang makapadanag, Mare. Ay nawaw. Anya launay ti pagdandanagang Mari Ruela. Dagom kan sinulid ka dit, may ginatang jay bakit idi na minsan, Mare? Wun Mare, apay ka di. Kunakon kat, manggagamod at talaga na kita karuba. Grabe ka mat Mare. Ay na, Mare, no saan kayo ang madanagan? Siyak, maalarma akon iti makitkitak. But-but ngamla ang tabagbagi Mare. Isu ti makitkitak, Mare. Ngam no saan kayo ang mamati? Saan kun nga ipilit? Saan aga po takas jay tilangan ni Nana Esther kat panunutom matin ang manggagamod Mare. Anyatam mo tayo ngay. Ang mga nupudno ti atap ko, Mare. Ang mga kit di ano manggagamod da adwa iti asawa na. Ay, sobra te na iluto ang manok. Bakit? Padigwam te kaalubat Daruwela kan dalton kaday lakay. Kakituin isudalay ang may kaalubat ay dayan ito. Mano nga islice nga ititad ka. Nayunam, sayang din tendo Santa Maibos. Sa bagay may mayatan ti itad ta. Ngam ti mabanglang si iti kaldiraw. Siya pa'y awan ti aso amangan. Ruwela! Ay nawaw, makapakigtot kayo mat nana. Anyat yung umayo ibagaya. Imayak ta kayat kayo apadigwan. Sobra nga menti na iluto ni tatampi daw. Ay, pasensya kayo, ngam jak awatan day ta amasida. Naimas na ito'y balasang ko. Nalaing agluto ni tatam. Sigurado ang magustuhan niya. Saan ko nga awatan timakan ngay itid na? Narigatan. Nay, ming-ming-mingan nakmatlatan akas taruwela. Ay, kwa, pasensya kayo, ngam talaga saan ko nga awatan itid yu amakan. Itid yu laangan iti sa balay, nana. Ay nawaw, day tamat akaldero tinangikargaan jay bakit iti kunana nga ipadiguna lakay. Inted ni Nana Esther, nasalaw ko di taruar itay. Ay nawaw, di ka mabutang amangan iti makan anagga po iti maggagamawd si kadal taon. Saan mo't nga grupo pa ang manggagamod da tatakin nana? Panunot mo laang dayta bakit? Mangamong ka. Basta siyak, jak kayat akanan day taamakan. Delikado ti magamudan. Oho, kumporminto mga minti pampanunutan. Gamod day tan lakay. Apay, may tarayam nga raw. Agring ka pa'y mandalton. Uy, Ay nawaw, di mo magdisturbo, di pa naturog ko Ano yung masabol mo? agkagatal ti pagpakiklakay. Ay, kudkudam Amok lang tanuan niya ti makagapulakay. Ano nga rod? Ginamudan nakday dya bakit lakay. Madlaw ko ngamin asabali ti panangkita na kanya kita'y malumkat. Ay, sus, ang pula nga to. Abday ta ka mo na nababakitan. Ang mga no, adda tinakang kadaking ka Italaang ama pasamak da itoy. Ita nga imay day ta abakit dito'y balay. Ay na, imma pala sigurado day ta iti kinapintas ka o iso ginamudan nak. Tulungan na kamang sapul iti albularyo lakay.
Agsardang ka man, Ruela. Gamod mo, tisang ngayon bagam. Talaga. Di mo pa doktalo no anya tipod no ang makagapo. Anya ka na ya. At danangag ko asayang gusong may papan kada talakay. Ha? Andaray ka, bakit? Data ka no ti makagapaw. No apay agim matul ti bagbagi ni Rowela. Nakita-kitay ka. Nalabaga. Ti istorya na ginamod ta ka na. Ha? Ay nawaw, met. Itanya ko maamakagapo ang gamuran ta diya tao. Sabay siya, amuta ayamat ni manggamod, kat saan tamat amang gagamot. Diyak man amaw iti day ta akaruba. Manggagamod siguro ti panagkita na kadata. Agraman na gatalabakrang na. Ipabasol na kadata. Ay nawaw. Nung nakangigan naman, no apa nga ibagbaga na nga manggagamot ta, bakit? Day ta ti saan tay nga amaw. Sos, May salaang ti sigurado. Saan ta amang gagamod? Piri Anyat makunam. Kasla nagamudan saan ka, day? lima bagamat maray. Wan taginamod tila kay kan bakit akaaruba mi mare. Amo madagi jay. Garaw da pay lang kat madlaw amang gagamod dan. Saan anasaya at ngagpabasol ka no awan mo ti ebidensya, mare? Ingatok ti t-shirt ko. Kita agraman tiyan kan likod ko. Lima baga mare. Nagkatalpay. Amangan kunak no. Adamom amabali na pagpatulungan. Ay ikwa, mare. Sigurado ka agamod data? Katuan anya kumapay ngay. Saan nga ta akurang itidigos, mare? Anya? Kita amare, nakabkaban ka. Gapo siguro iti kamamarites mo, di mo masangot agdigos. Iso anak ko. Amangan no da ito yung ti patay ko. Nan, kita man ti bagbaga managatal, kil lima baga. Kita am titenged ko whole body ti lima baga. Nagkatalpay lakay. Ay, nawaw. Apay ka day. Ingato man tatisir mo ta kita. Aday ta. Ay, sos. Panagkunak san agamod day tabakay. Anya saan agamod? Yay. Kat madlaw mat nga apalan nak ti bakit akaruba tayo. Apalan na ti kinapintas ko. Kurang ka lang itidigos. Bakit? Na, muti ti cellphone mo. Uno saan, agsarming ka. Tapos makitam ti kabkab mo. Ay nawaw. Nagatilang kabkab mo ta nadagaw sa ibagbagam. Ay, kahit pudno mo, kita man nakabkaban ka. Saan ka anagamod? Bakit? Talaga ako kurang ka lang itidigos. Pimudo tong tita no mapagdigos mo. Apay namin ay nga ipilit mo asa anak anagamudan kat siyak mati makarikrik na. Sardeng ka man si Caruela. Alaam to'y bato, ta iso ti pag-igod mo. Dua day ta, tapno adda ti pagpilyam. Ay nawaw. Agawa ma, Lawanan. agdigos ka ngamin atap no saan agumatay ti pagbagem. Nya ka na ito yung babae na. Igudam, nagitiron ba nga igudam? Nawatam! Kumusta tirik nam? At dapat tinagatal. Awanan. Kunak to magamingking ka. Digos lang ti kurang mo bakit? Datatapidong kanana ister pa'y laang matpiman ti mapan mo pabasulan. Nalabagal at tama. Tinapatag ka saan na nagatal. May katulad na ita. Teramidam ita. Kat mapan ka iti ayanda, tagkid daw ka iti pamakawan. Nakababain ka. Napan mo pa inwarwaras anagamod ka. Tagayam, kurang ka iti digos kan igod.
kaasi tapay lakay. Apay met naibagam ti kasta bakit? Malas gayam ti kastoy arupa. Ay, anyan ti kasta nga ibagbagam met bakit? Gapo iti kastoy alangata. Pagpanunutan datapayan amang gagamod. Ipaniknik ta saan ta amang gagabod bakit? Nadalos ti konsensya ta. Awan ti ilimlimeng ta kadakwada. Anya nga tano agpapuki sa klakay. Ay, madia bakit? Bagay mo ti ati dugabuok. Isuti na kainlabakin ka edi. Ipaputid mo kay din. Wala tapno saan datan apagpanunutan amang gagamod. Mapakakilig gumatang iti kape bakit? Makakapkape ako. Siya, konti makisalita, iti kaluba tayo. Harton, umayak man. Anya ti masapul yo, tata. Himayak sa adala ang tika ku alaw-lawagin. Amo kunday ta, tata. Kasaluan na amuam. Saan anagamod ni bakit ko, tata? Iwag tasaan kami mat amang gagabod iti asawat. Awan ti ilimlimang be. Nuan niya mat ti bakit kita na. Amangan no na ilan na layang. Nadalos ti konsensya mi. Napanagnikan miya saan kayam anagamod ni Ruela, tata. Kurang lang iti digos. Iso anagatin, ilim mabaga ti bagbagina. Pasensya kayo na ita sa hawak, tata. Iso ti nagbidot. Binagaak amapan iti ayan nyo, inton madamdama, tagkid daw iti pamakawan. Iso ang pasensya kayo talagan, tata. Adto yan ti kape agat gatangam, Nan Esther. Agyaman ak, lulay. Ni, naliday ka mo't nana. Wala, tayo warwaras ka no day ta Aruela. Aginaabod may. Iso halim mabaga, kan agagatal ti bagbagina. Hindi pa'y napalabas alawas akas ti istoryada. Ay nawaw, di yulatan ikas kaso ti gayam ko, nana. Saan anagamod day jay? Kurang laeng iti digos. Anya? Day tatipod no, nana. Nakita amis mo ti doa matak ti kabkab na. Anya? Awanin ti pagdanagan nyo, nana. Binagaakmat lang ti gayam ko nga agdigos. Diyak amo ano nagdigos matanday jay. Dati bagakan kalakay. Ang dami ti bakakin ka bakit? Nakasalita ka ni Dalton, nga asawa ni Luella itay napankagimata. Kat anda ti good news. Masika nga rudan ti umuna amang ibaga. Noan niya na ita good news. Napanik-nikan da, asan anagamod ni Luella, bakit? Di ko na nilakay, nakit kulang lang at digos. Kasta mo ti ko na nilulay, itay gimata nga klakay. Ay, mabitlayang bakit? Ang dapat ti tuloy ti istoryak. Ha? Umay ka no ni Luella dito'y balay. Taagkid daw iti pamakawan kadata. Di mayat nukas talakay. Saanan adasa ti pabasulan da. Awanan ti pagsakitan ti riknata. Nana Esther, madidag iti na isaw-sawang ko kada kayo, idi labas. Mas dawak lang. Nuwa pa yan na panunot mo, amang gagamod kamay. Nakitak nga min dagiti bulbulong anakabitin iti asidag tiri daw yo. Agraman ti sinulid kan dagom aginatang yu di tatirse Kan tiatidog abuok yaw, nana. Gapo tatidog ti bukaw, manggagamod akaon. Di la mabalain nga isumot ti kayat kaw. No may papanmot iti sinulid kan dagom. Gimbata nga, taliw-liwak tiyag dait iti kumkumpurmay, nukas tangawan tararamida. Timot bulo nga makitkitam, herbal da kita, kap-kap yun may kindi tatampidong.
Day tati kamalik nana. Pasensya kayo na. Alawanan, pakawanan ka. At least ita, amo mo, nasan apod no, di pampanunutam. May papan ka na kami nga gasawa. Wan nana, amok itan. Pasensya kayo manon Agkapit tayo, pay. Ituloy yung tuti agistorya ito madamdamaan niya. Amo mare, kasta unay tibain ko kada tatapidong ken nana Esther itay napanak ija balayda. Nagdalos ti balayda mare. Si kanto mga min, mare, jumping into conclusion ka adagos. Huwan nga rod mare. Balaang gayam ti makitkita kabulbulong anak kabitin ni balayda. Ken san akayat ni nana Esther ti agpapukes. Ta iso kanu mga minti kayat nila kay na. Iso akas jay ti buhok na. Oh, kita ma, di mon liwliwayan ti agdigos, mare. Amangan no iti kababantay mo iti biyag ti padam a tao, ket maliwayam tumanen ti agdigos. Inton adda ti mariknam, ibagam aginamod da kadatata ken nana. Saan na maulit day jay mare? Ay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa dino ti papanab, ilay. Ay nawaw, makapakigtot ka mo, Nana Francisca. Daa, di mo pa'y sinugbatan ti saludsud ko, ngam sa balimbit ti bagbagam. Mapanak iti ayan ni Nana Berta. Gumatangak iti sidaan kan meriendaan mi. Schedule nga min ti recording mi ita, Nana. Recording iti anya? Recording iti drama, tapno adda manendenggen dagiti subscribers mi iti YouTube. Tapno adda denggen dagiti subscribers mi. Kasla adumat ti subscribers daytoy a babae. Anya ti kunayo, Nana? Ulitin nyo man? Si Kaki Dimay, saan ama ipapan kang katiinsawang kau? Agpatuloy ka kiday, tapno saan ka mataktak itilakad mo. Di naklatan ikaskasaw. Ay nawaw, nagadumutan ti ginatang mo, Ellen, nakaw. Tada kadwami amangan, Nana. Adda bisita yaw. Dagiti kadwa kong ag-recording iti drama, Nana. Kunak ano adda simang patabisita yaw. Adwan nyo ti i-record yo tapno addaman mo't denggan may. Nana, kinapudno na, naurnong ti i-record mi ita. Husto tapno adda urayag. Naimbag la aliw-liwa kabayatan ti panaglakaw. Ayun, Nana. Adda ko bag mo dita, nakaw. Ayun, Nana. Nangalaak na amok nga ado ti umay ko gatangan. Malamod ti nga rudan ta iso ti pangikargaak.
At da selopin dito, ingam na ingpis ngamin. Mala, agtugaw kabiit, ta isupot ko tigat-gatangam. Si Mang Puy tandaman ng Cecil, lakay. Wan, itay pay. At dada iti recording room. Ay nawaw, nasa pa da ah. Una, tati imbagam ka no, kat ato ti record yo ita. Ay wan, naurno nga rod lakay. Nabayagmat nga minan idi na udi ang nag-record kami. Mudo yung daginatang mo, ta siya kung timakam mo. Ilotom da gito'y ah. Saan akong agimatang iti rekado, taad dapay mat na bati. O kilaang bakal, tapno maibos ti sigur nga istak dito yung balay. Tapno masukatan mo ta. Wan ah. Ay wan gayam, pinagkapim ka di ida. Nalpasin na bakal. Okay. Mala, si kangaruden ti makamu nga agluto, tamapanak iti ayanda. I-set up mi dagiti rumbang ama i-set up. Iti kas na, marugyan mi matan ti trabaho mi. Itistoro ka dito papa ng Francisca bakal. Wine, apay kaday. Ipalod mo man ti cellphone number ka. Ay nawaw. An-an mo manan ti load. At ako matigayat ko adenggan bakal. Anya manan data. Agdengag akiti drama. At ang samot man ti in-upload ni Elaine. Damag ko kit nag-record da iti sabadaw. Drama la ka na yun. Naadik kamitan. Isumit nga rod ti liwliwak bakal. Paludam man ti number ko Saan man asyak ti ibabaon mo? Saan nga ija istor ti papanak? Na, no di mo kaya, ipagam iti nasaya at siyak man lang ti mapan. Kasta mapangkamait. Well, mapanog! Nagatulakit di ngay pagpagam dita. Ay nawaw, apay ngay nagdap mo kat agdengdengagak iti drama. Kunak ano nakaturog kan. Makatitilang mo nga minta drama adang denggam. Sa anak anaturogan niya, nakakitumaklaang. Ay, jak amo kang kainggaw. Unaw, nasilyan ka iti drama da Elaine. Iso anapudot man ti daram. Ay sana, itian niya kumaaga po ang mapasagida nak. Una, takasla si kamot di starring iti drama da. Maragdakdakas. Naa, saan man asyak ti pagpungpung tutom si kainggaw? Di nak ikumkumpara, ta sa anak ama nagdakdakas. Iti kastato no ti boses mo, kat kasla apektado ka launa itin drama da. Nonsense mo nga mintis istoryaan da. No siya, at damot ti maadal tayaw. Talaga lang kiti anasilyan ka. Iso akasta ti bagbagam. Ay, agtal na ka man! Nasilyan mo't nga ibagbagam dita. Ay na, Francisca, bakit? Nabayagan nga agdindin nata. Amok ti ugalim. Ay na, pasensya ka ninggaw. Diyak nangangag tuk-tuk-tuk kagayam. Napigsamot kami ti drama dengdenggam itay. Ay, uwan nga rod. Angam nalpas mo't kitin. Agpada tagayam. Mahilig akmot nga agdengag iti drama. Uwan atay sumot ti liwliwak. Naimbag ko nama, taadamanan in-upload ni Ellen akalugaran tayaw. Sigurado nga daman ng ti ipos na no alas 12. Sumanan ti oraya ka. Ay, anya nga minan ti umay mugatangan. Adala kom a soft drinks kabsat. Anya a kolor ti kayat ma. Adda ti orange. Ay, adapay. Ikanak iti may salang. Pato'y ti bayad ko. Nakita mo ka din ba kay? Ay nawaw, ti anya, Joel lakay. Di komenta iti drama in-upload mo iti YouTube Anya timbagada ay? Basaham latan Tama nga no istorya, kat adan to ti kurang na. Ay nawaw, asino day ta nag-comment? Diyak mo't amam mo. Nan kita akman. Kompormi mo ti drama yo. Ay nawaw, asino day ito eh? Diyak mo mayat mo ti taray ti istorya. Isumot lang ti bagbaga dagiti kalugaran tayo nga adik iti drama. Ay, talagang addadag iti tattao akas ta ti kapanunutan da, lakay. Toxic da nga rod, bakit? No di da kayat ti maipopost, di saan dangag-dangag. Ay, una yan ang mindset ti tattao ita panawin. Ang tinapatag, kat awan ti mabadbad di kam apada matao. Kaladalat ta income mo, bakit? Ay, wala. Day ta ti kapat yan, lakay.
nagadumutan, ti negatibo a comment ko iti YouTube dayjay nga ilain. Ngam kaslaawang makitkitan Di na bitin pansinan. Anya nga tano. Amukon. Agarami dakmanan iti may nga account ko. Bordado ti ikargak anagang ko. Iti kasta, kat saan amadlaw. Saan ko asar dengan dayto nga ilain. Marmarwam. Oh, anya ti mapasamakan ka ba ka? Ay nawaw. Agmauyong kan sa mo taon. Agmauyong mga ibagbagam dita. Apay nga ron aso manao ka, kat awan mo't kasarsaritam. Kasarsaritak matibagik Anya kumapay ngay. Ay, agmauyong ka talaga. For your information, sa anak nga agmauyong anya, mas daawak laang no apay asaan apan pansinan ni Elaine dagiti negatibo a comment ko iti YouTube na. Kunak tumag, sikatin nang i-comment iti nakitak. Apal munday ta. Sa anak nga agpaabak. Oh. Agaramidak iti may sapay adami account, tag-commentak manan iti dramang impus na. Ibabain ko daytoy a babae. Inton kwan, madismaya. Kasta talaga ti planaw. Kayat ko ang madismaya dayjay nga Elaine. Demonyo ka magaya matao no kasta. Gimatangak iti naimas a pagsangwan talakay. Ay nawaw, adda kwartang bakay. Adda gumatangak ka din no awan. Manungay ti sweldo mi ti YouTube bakay. Secret. Saan ko nga'y bagbagakan ka? Dakkel siguro niya. Sakto lang. Tamay sa asupot ngay. Anya ti linawon day ta. Fried chicken lakay. Adda lang arudan ti ginatang mo ulit siyong. Gimatang ka pa'y manin iti fried chicken bakal. Saan para kadata ti fried chicken aginatang ko? Anya? Para ken Nana Berta daytoy. Solid supporter ko day di abakit. Iso para manakman met ni Nana Berta. Ay, sigurado ang maragsakan day jay bakal. Anya ti gatagam nakaw. Sa anak agumatang nana. Ay nawaw. Anya ngay nga road. Apay ngay may ka. Imayak, taikan kayo iti fried chicken, nana. Ha? Nagsweldo akmanin, iso aparamanan kayo man mat. Nay, ay sos. Agyaman aklaunay Tanakalagip ka nakaw. Awan anyaman na, nana. Oh, adoy nana, alain nyo. Tani, agpakada akmat laan. Ay katagkapi kapay Saanan, nana? Agur-uray ngamin nila kay ko iji balay. Mangal daw kami mutan. Ay kasta ka de. Mala, inton maminsan tungarudan. Kat agyaman akmanan iti inted mau. Anya ti may imbaga dayjay nga Elaine kang kama, Roberta. Nangyag iti fried chicken, maray. Aya, Wun, nagsweldo ka nung amin. ipalastog naman nga minad Ay na, saan akasta ni Ellen? Pangit mo nga ro ti drama nga aramiden da. Mayat mo't no siya klaamay sa. At damot ti maadadal. Kan siyempre, liwliwamot laangan Pangit ko na lang arudan. Ay nawaw, apay akastamot ti ibagbagam. At dakadidakas nga inaramid na kan ka. Awam mo kiday, ngam kagurak launay da dya babae. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Guraam jay tao katawan mo dakas nga inaramid na kan ka. Di mo ka dinabasa dagiti kumain, kan real talk ka dagiti drama na. No kasta. Si kagayam jay basher na. Siya nga raw, aduti inaramid ko nga account ko. Takayat ko nga iparupak ang kuana nga awan ti sir-sirbi ti drama na. Panag ko na masapul nga agpadoktor kan, Mari Francisca. Narigat ti maadaan iti sakit nga awan agas na. At damanin barong nga account bakal. Basher manan? Wain, dagiti drama artist mo matante babasda. Saanin ati istorya. Nagadumot tinday nga account ti basher lakay. Kaar-aramid laang bakal. Asino nga tati tao iti likodan dagita nga account? Amok no asino bakal. Dagiti limod nga umapapal ka. Ay, awan ti amuda nga aramiden, no di agsao iti negatibo. Kasta ti epekto na no inuubing ti panuno ti may sa tao bakal.
ken gura ken apal ti adda iti kaong ganda. Ag-recording kayon samot manan. Ay nawaw, kasanoan na amuan nyo, nana. Taado manan ti ginatang mo. Ah, ag-record kami manen, tapno adda denggan nyo, nana. Ay, man nakaw. Nangagkumutin amin a drama yaw. No daduma kat ulit-ulitak pa yun adengdenggan dagiti daduma. Agyaman naklauna iti suportayo, nana. Agyaman mo, taadaliw-liwame. Maya ti mindset mo. Uray ibabas na ka ni Francisca. Uray dakas ti ikom-comment na iti drama ngay upload mo. Kat saan ka na dismaya? Anya ti kunayo, Nana Berta? Ni Nana Francisca Gayam, ti basher ko? Ay kwa! Ay sus, lawan ko. Amo ko no asino ti basher ko na kay. No asino ti akin ko kwa kadagijay nga account. Sino ngay bakit? Ni Nana Francisca kanumot ko na ni Nana Berta. Ay nawaw, pudno ka de. Wala kay. Nailawan ni Nana Berta tinang dakamat itay. Isuan na amwak. Dayjay gayam abakbakitan. At da siguro ti drama manakasairan tirik nana. Ay, saan nga amin a drama kat may papankan kwa na? No ipagarup na may papankan kwa na ti istorya. Iso ti ayan ti parikot. Saan kat asya? Diyak mo tan mabirukan ti speaker bakit? Adanwam ti speaker aya. Agdengeg ako may ti drama. Ay nawaw, drama manan. Iso nga rod mo ti liwliwak. No agdengeg ka iti drama, saan ang masapul nga i-speaker mo? Na, Agsaysayang ka lang iti load kuna manan. apay kumasayang ti load. Kat naibagak mo't adag iti drama iti YouTube ti liwliwak. Dagita YouTubers ti bumaknang no kastalaan. Ay nawaw, no kayat mo di agaramid ka mo't iti YouTube mo. Ag-content ka mo't. Tapno saan aday ito umapapal kan ag-comment iti kumkumpormit among aramidan. Di mo ka di amaw, a feedback dagijay lakay. Feedback tapno mapasaya at dati drama da. Saan akas jay ti comment ti concern at awan niya? Basaam ti comment mo. Madlaw nga dati nayon na sa balay. Kan maysa, no talaga nasaya at ti panggab mo. Apay ang masapul nga agaramid ka iti ado-adami account. Sa bali mo ti ugali ti asawa am kabsat. Wun nga raw kabsat. No basbasaak dagiti comment na iti drama ni Ellen na kalugaran. Kaslaawan panunot na. Wad now, napasagidan dayjay iso akas jay. Apal na mutlaangan di duma. Saan mo't nga amin kat para kan kwa na? No di na kayat adeng ganti drama de Ellen, ay kat mabalin mo tasan nga agdengeg. Isumit timbaga kan kwa na. Ngam kaslag mauyong. Bakbakitan nga wanakam na. Ay, unayin ayadag iti tattao saan anaragsak iti biyagda. Naimbaglaengen at natibker ti pakinakam ni Ellen. Saan anadismaya, oray kas jay ti ikom-comment ni Francisca. Likliklikan naksamot, Nana Francisca. Ha? Itay pa'y akit kitaan kayo. Ngam kasla sa andak mo't amakit kita. Ay kwa, Elaine. Mabain kayo kade? Wano, mabutang kayo. Taam mo yung addabasol yung kanya. Si Kaki Dimot. Apay ko mga agbutengak ngay. Da kayo mo't gayam ti agkom-comment iti negatibo iti YouTube ko, Nana. Da kayo gayam di bakbaketan abasher ko. Kinapudno na. Sa anak abasher nakaw. Ay nawaw, no saan kayo abasher? Anya nga rod ngay. Nagkomentak iti kasjay tapno mapasaya at yupay dagiti drama yaw. Konsernak laeng mait. Ay nanana, saan akas di ti pa nag-comment ti tao a concern? Negatibo mo't amin ti comment yo. No talaga concern kayo, ibagayo iti nasaya at awagas. Kat no awan mo't tinasaya at ama i-comment yo, may mayat no agulimag kayo. Bakit kayo, Nana? Agaramid kay kit di itinasaya at itipadayo a tao. Di kay agbalin a kontrabida.
Ibakbakitan abasir ko na nakidikan niya kaun. Pudno, Mike. Di mo ilibak ta bakit kang agpaisaw ng kaslawan panunot mo. Uray si ka inggaw, kastamot ti ibagam kanyak. Abay, masaktan ka ka day. Asino ti asawam aya? Sika, ngam saan aga putas si kata asawak, kat kanunungak ti dakas nga ramid mo. Anya nga ta ti marignam, no ibagata abakbakitan ka ngam inuubing ta panunot mo. Anya? Nagaramid ka pa iti dami account, tapnula ang maibas mo ni Ellen. Anya klase ti kapanunutan day ta. Alawunan, basol kaun. Awanan na, numaamuan dagiti kalugaran tayo taramid mo. Sigurado ama ibas ka mo. Nuawan nga min tinasaya at ama i-comment mo. Saan kalatan nga kom-comment? No saan mo akayat ti istorya? Simple laang. Saan ka nga agdengeg? Ay, nawaw! Di kinaimbag ti may sa tao kat maipakita babaan iti panagsasauna. Di ka nga rod agdarasudos. Pilyam ti agbalin anaannad iti amin nga oras. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Saan pa'y anagawid ni Nana Usyang? Diyak mo, friend. Ay nawaw, apay adi mo ammo kat katugangam mat day jay. Saan kami mat-close? Kan may sa anak-anapan ijay balayda. Ay unay kan, friend. Pudno mat, jak man amo no apay akagurak launay ti panagrup-rup pati katugangak. Adda ka di basol na ken ka? Wano, adda inaramid na adi mo nagustuhan. Awan mat kit de. Awan mat gayam kat. Apay ngay akaguram ti katugangam. Basta kas de, friend. Di mon saludsudon. Ay unay kan, friend. Saan man anasaya at ti kasta? Gurguraam ti padam a tao kat awan mat gayam basol na ken ka. No apay ngamin ati katugangak ti pagsarsaritaan taa. Change topic man ngamin. Nagado ang mabalinta pagsaritaan. Dayjay pay lang. Kaano pa yan nagawid kayo, nanang? Ay, hindi kalman laang mayo anak ko. Kumusta mo't daang kalijay? Nasaya at damot. Ay, gayam. Ala, manday to. Ano rin ita, nanang? Pasarabok para iti apok. Imported data. Impaw it ni uncle mo. Ay, nawaw. Agyaman ako na nanang. Awan anyaman na anak ko. Sigurado ang maragsakan ti manugang kunukwa. Sigurado da ita, nanang. Imported ko naman. At dapay dilata ano kayat yaw. Amangan mo't na awan mabati, para ka na kayo. Aduday jay. Siyakla matimang mangan dito'y balay. Sigurado asaan kumutla ang amaibos da jay. So kataklat na nga rudan itinatang nanang, tapno at damot abastoyaw. Oh, para iti anak ta, bakit? Anya day taya? Pasarabo ni nanang para iti apo na. Kita am to Idi sumpay lang dita. Adagatas, dilata, kan daddo mapay. Ay nawaw, idi sumpay lang dita kunakmat. Adan samot parikot mo, bakit? Awan matkit di. Apay nga road na nakamisuot ka. Ay, nabanugak lang. Sikapay lang tiaglutong. Awan parikot dita. Kabaalak pay mo't kat di O may kapay man dito, imayaw.
Apay ka tayo bakit? Basta umay ka, taday bagakan ka. Mabit lang. Agawaham ta na patagdi bagakan ka. Oh, anda ti parikot taya. Daytoy, tiingtad ni nanang mo. Uwan, anda gatas kan diaper para iti anak ta. Ada pa tsokolate kan dilata, bakit? Kita ang man daytoy. Oh, expired mo dagitintad na. Ha? Expired? Kita am ta na isurat November 17, 2025 mo. Ay, wan. Makitam day ta nga aramid tinam. Isublim dagitoy kan kwa na. Tama nga no agsakit tayo pa'y no kanin tayo. Isublik ti pasarabo ngayon tadyo na nang. Ay nawaw, apay nga isublim nga ay. Expired mo't nga may dagito na nang. Saan nga expired na kita anak ko? Kitaan nyo ti tatak na 2025 mo't amin. Kas kumay ti dahito gatas. November 17, 2025. Saan nga expiration date anak ko? Anya? Manufacturing date Saan nga min amaawatan tinaduma na isurat? Ngam sigurado asaan nga expired dagiti inted ko kada kayo. Sana kaya't ni bakit ko na gito'y nanang. Ay kat ipalawag mo kan kwa na ang mga nudina mo ang manufacturing date Sa balimot nga min titatak dagiti produkto dito'y lugar tayo. Ayan nga, iti expiration date dito'y nanang. Daytaman na yaw. I-google lens mo tapno makita yaw. Si kamot ti makaam mo amang ipalawag kan bakit mo. Di mo't imbagakan ka nga isublim dagita apasarabot inang. Apay nga inyawid mo pa ilang. Saan ka no nga expired na gito'y bakit? Anya saan nga expired kat no makikita at 2025 to expiration date na. Saan ka no nga expiration date tinakita ta? Manufacturing date ka no gayam. Ay saan man asyak tilukluk ko nyo? Gaputa saan ko ang maawatan tinaisurat kadagita a produkto? Lukluk ko nakmutan? Saan amang mangan iti expired niya? Ni bakit mo't? Manufacturing date ka no nga rod day, chay. Ay basta! Saan ko nga ipainom day tagatas iti putot mo? Narigatan. Sa anak nga bibisin iti pasarabo. Awan matimbagak nga agbibisin kay ti pasarabo, bakit? Agpalpalawagak laeng. Ay panagrup-rup pa lang amin tinam kat saanan ang mapagtalkan. Anyat ko nam? No anya tinangag mo, iso day jayan. Nay, sa dino ti papanan nyo, friend? Kan anya nga itawit mo? Pasarabo ka no ti katuganga, friend. Kat, pangipanam ka dagita? Isublikan ko na. Ay nawaw, apay nga isublim nga eh. Una, ta-expired mo ti inted na kada kami. Delikado ang kanun. Nan, kita akman, friend. Oh, kita ma. Agpapada 2025 amin. Nay, saan samot nga expiration date data, friend? Panagkunakat manufacturing date data. Malagip ko kat. Kastamot laang dya impawit ni antik kada kami ide. Ay, isubliklat ta. Narigatan. Gaputa saan ko ang maawatan tinakasurat? Ikanakmatan iti expired. Ha? Saan ngamin ang mapagtalkan kat ti panagrup-rupa day bakit? Ay na, saan ko maakasta ti panagsasaom iti katugangan, friend? Mala, mudtoy ta ipakitak iti asawak ti ibagbagam nga expired. Ay saanan, friend? Isubliklatan iti katuganga. Wenno saan, ipadas mo pa iti ag-search iti Google, sakbay nga agsao ka. Tapno di kamot mailawlawan, mare. Isublik dagitoy nanang. Ay nawaw, apay nga isublame kat para kada kayo dayta anak ko. Saan kami amang mangan iti expired nanang? Nay, saan pa'y mat nga expired dagita? Anya saan? Kat iso tinakitak ang nakasurat. Mala, mudtoy man takitaak. Gaputa saan ko ang maawatan tinaisurat? Kastamatan ti aramidin nyo. Ay na anak ko, daytoy ti manufacturing date. Daytoy mat expiration date na. Saan laeng ang maawatan, tasabali ti surat da. Jay daduma, at dati nakasurat no mano atawan sakbay nga ag-expired.
Si katimakaamo nga agbilang. Ay, saanan? Kukwayulatan. Ay nawaw. Ang mga noan niya pa'y timapasamak kada kami. No kanon mi dagita a pasarabo. Sa dino tinagapuan nyo iti anak mo, Ingges. Iti ayan ti katugangak tatang. Insublimi ti expired a pasarabo nga inted na. Expired na pasarabaw? Wan, at inted na kada kami ngam expired mat. Irason na pailaang a manufacturing date kano dayjay. Amangan mo't no pudno ti ibagbaga ti katuga nga manakaw. Nang runa no imported ti pasarabo na. Imported at talaga. Iso asaan ko ang maawatan tinakasurat iti packaging na. Saan mo man gaya mamaawatan? Ay natatang, narigat ti agtalak iti daydi abakit. Panagruprupa na pailaang amin kat saan ang mapagtalkan. Kasanaw no pudno ti ibagbaga na kat sikati nagkamalay. Ay nawaw, talagakit di nga ugali na ti kasdi ah. Ipagarup na siguro nga agbibisinak iti pasarabo, iso akasdyay. Kat, nag-search ka kalimot lang, friend. Saanin akasapulan dayta, friend? At damot Google, friend. Tapno masungbatan mo't lang, dagiti sa ludsud mo. Kan tapno saan mo apagpanunutan iti dakes, di katugangam. Ay na, friend, saanin akasapulan ta insubli kun ti inted na. Anya? Oh, ada ka di parikot? Kasano nga, no saan gayam nga expired day jay? Kasano, no pudno ti ibagbaga ti katugangam? Di si kanto ti nakababa no kwa, friend. Ay na, friend, nagan nadaklaang. Prevention is better than cure. Kita man no expired day tao Jenay. Nay, dilata mo't day tanana. Dagitoy ti insubli ti manugang ko ta expired ka na. Panagkunak at manufacturing date day tanana. Ngam ipilit na nga expiration date ka na. Kinapudno na dimmagas ni Mari Ingges dito'y balay, idi na minsan nga aldaw. Kat nadakamat kumutlaang ti may papan iti manufacturing date. Ngam agpatangkan mo't nana. Ay, nagriga lakit din ayati kastaw. Kaya't kulaang mo't timangtad iti pasarabo kadakwada. Ngam siyak mo't tinapadakas. Hay, talaga akasta nana. Narigat ti agpalawag iti tao asaan ang makaaw-awat. Ala, kukwa mong dagito'y balasang ka. Ay nawaw. Ay kwa, saanan nana? Ala, umkit din, tapno adda si dain nyo. No saan akayat ti manugang ko, itad kulatakan kan. At dari yun tayo ton Sabado, bakit? Ay, kat mapan ka, ano kayat mo? Si Kangay, da kayo iti anak ta. Masadutak nga agbibiyahe. Saan mo't nga dayo? May sa oras lang matibiyahe. Mapan ka no kayat mo. Anya? No ibaga ka sa anak amapan, di nakpilitan. Ang mga numaasarak kat anya pa'y ti maisawang ko kan ka. Ramadam da ito'y mayo anak ka. Anya na tinanan? Pasarabo ti kasinsin mo. At naman ang impaw itda? Wan, ngamdya kung kayat ti mangibingay kada kayo. Ang mga nointon madamdama, kat siyak pa'y ti mapadakas. Mawatan kayo nanang. No agsasauma nga min ti asawam, kat kaslaad na nadag sa nabasol ko kankwana. Saan kanupay ang mapagtalkan ti langak? Diyak amoy ti asawak nanang. Diyak amo no apay pagpupudutan na kayo. Narigat ti mangtad iti tao adi na amo ti mga presyar. Da tao pa ikit di at ti mapadakas. Saklatan ti ibingayan niyo nanang. Diyak maawatan ti katugangak tatan. Apay manan ti katugangam. Kastil ngamin, napan ni Mayo ijay balay da iti kalman. Okay. Ini ka na ni Mayo iti chocolate. Tadagayam impaw itda a package kan kwa na. Anya ti parikaut no inikan na si anak na. Ay nawaw, maiparbang ayamat ti kasjay tatang. Anya ti kayat mo asaway. Ni Mayo lang ang matinikan na. Awan mati para kanya.
Well, mga noy kan nakakatibagam nga expired. Anya? Nalipatam ka din, tinaramid mo iday. Ibagbagam pa'y asaan ang mapagtalkan ti panagrup-rupa ti katugangam. Makapatroma ba't ati kasjay? Ha? Jay nasaya at ti intensyon mo. Nga pagpanunutan da ka pa'y iti dakas. Ay na, awan ko matipagsakitan tinakam mo, friend. Ay, kunaklakit din no maawatan nak, Jenny. Saan mo't gayam? Kas gayam mo, katjak kayat ti agulbudkin ka. Sigurado nga agduwa-duwa ni nanao siyang takas jay mat ngamin ti inaramid mo ide. Basol ko nga rod ita. Kunak mat ngamin nga ag-search ka pa'y. At damat Google, ngam di mo mat inaramid ti inbagak, gapo ta pagarup mo ahusto ti ammom. Oo na yun. Pagadalam dayta, ta intun sumaruno, siguraduam ahusto ti isawsawang mo. No nagkamali ka, sikat ti agpakumbaba, friend. Laglagi pam ang nagsasakit ti balikas mo ide iti katugangam. Ay na, maditirik na ti manugang yo, idi saan nyo nga inikkan iti pasarabo, nana. Anya ka no ti pagsaksakitan tinakam na. Wen tani kanumayo laeng ti inikkan yo. Ay nabalasang kaw, makapatroma nga may timangtad kan kwa na. Day tamot lang ti imbagak ken kwa na. Katjak amu ano naawatan na ti imbagak, nana. Isumot nga may tinagbiddaw. Di na pa tiyan ti maibagbagakan kwa na. Tati adday ti panunot na, kat dakas ti intensyon ka. Sapay la kumaa, ta makaamiris matan, nana. No daduma nga men, kat may samot ni Mari Ingges. Di na amo nga aklunan ti biddot na. Nadda parikot mo ka ni nanang. Idiritsum ken kwa na. Parikot mat nga ibagbagam si Kamayo. Wan ata kung kumpurme ka numat ti istoryam ka nagiti kalugaran tayo. Saan akong kumpurmi day jay? Tay bagbagak laan ti adda iti kaunggak. Panagkunam ka di kat adda maitulong dagiti kalugaran tayo iti parikot mo ita. Ay nawaw, adda yung bagak aya ang makatulong da. Apay nga raw, damasapol nga istoryam ti mapaspasamak. Ulitek manan ha, no adda di mo kayat ka ni nanang. Idiritsum ken kwa na, tapno masungbatan na mutlaeng. One-sided ka mo. Sana sakti pagpungpung to tambakan. Tanay, dandani maibusan ti pasensyak ken ka. Siya kung tinangyag iti vitamins yun, nanang. Ni Mayo nga ay, aday di balay. Ay nawaw, apay nga imbaon na kapailaang. Siyak tinagboluntaryo, nanang. Anya, Kayat kay mutlang amin ang makasarita. may papaniti anya. May papan iti expired a pasarabo yo. Ay na, saan nga expired dagitay? Isumot lang ti kunada kanyak. Ay, pasensya kayo, nanang. Sa anak namin ang nag-research, sakbay ang nagsauak. Mamati ka nga raw, asaan nga expired dagitay? Una nang, nagululi makaklaang idinaamwak a husto kayo. Takas na unay tibain ko kada kayo. Ay na, si kanto mo nga bimbalasang ko. Di mo pa dyan ti ibagbagak, kat nasaya at mati intensyon ko. Bidot ko day jay, nanang. Sapay la ko mata mapakawandak pay. Ang di mo kuman ulitin ti kasjay tanasakit mo't itiriknak ti kasjay nga isaw-sawang mo. Una nang, saanan ang maulit? Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, sigurad mampay nga umuna. Iti kasta, saan ang masaktan tirik na ti padam a tao, nang runa no nadalusmet ti intensyon da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho.
panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti plano da renan inton baro at tawan nanang. Agloto kano dito'y balay. Dito'y kamin tungarod ama ki New Year, nanang. Da kayo ano mayat kayo. Awan mo dakes na. Mayat kami, nanang. Sigurado adakkel ti budget daket. Makaraman da tao iti naimas. Jak amaw no mano ti budget da. Awan mo imbagada kanyak. Sigurado nga agpalit yun dagita, nanang. No adda kwartayaw, di nayunan nyo ti budget da. Ay nawaw, saanan, nanang? Sigurado nga adda kwarta dagi jay. Andya, Una, tagpadadamat nga adda trabaho na. Saan akas kada kami kinilakay ko? saan aga puta adda trabaho da adwa, ket adu ti kwartada. Adu mo lang ti paggasgastusan dagi jay, Pauline anak ko. Nanang mat, uray di da ibaga, amuklatan adakkel ti urnong da. Kaano agpurchase kay ti luto tayo intun baro atawan? Pauline, bakit? Ay nalakay, saanan ang masapul nga aggastos tayo. Ay no, kanya nga ti luto tayo. Makipangan tayo latan iti ayan dananang, agluto da kano ijay. Sigurado at ikapsat mo man ng taggastos. Ado ti kwarta dagi jay, si kakit di mo't. Wanangam nakababain mo, no kanayunan tayo. Imbes amaragsakan ka tamakatipid tayo. Kasta pa'y laang tibagam kanya. Ay nawaw ka dulpo. Adamot kwarta tayo. Oray simple laang ngamin amakan ah. Yak kayat ti simple laang. Anya? Sigurado nga ado ti makan nga iluto dananang iti ayanda. Amangan no adda pa'y lechon ah. At least ijay, makaraman tayo iti naimas. Itad mo nga rog kadakwada ti kwarta nga ipurchase mo kuma. Tay sudan ti makam mo. Ay dagulit ka mat dulpo. Saanin ko naklangaro dun? Isudan ti makam mo. Bakal, dito'y kanong agbaro at awan damanang Pauline. Awan matdakas na di talakay. Masapul anayunan ta ti budget. Talo dalaang mat. Ni Manang Pauline, ni Manong Dulpo, kanti ka anakanta. Sa bagay mo't kiddi ah. Aywan gayam. Inawagak ti gayam ko kat ada kano ti available alit da. Mangi-reserve ka nga rudan ah, bakit? Gibasit laang siguro ti gatangan tayo anya. Wan, bakit? No anya ti umanay ang ti budget ta, isulatan ah. Tinapatag kat ada pagsasangwan tayo. Agpakada kami, narenan ading ko. Agan-anad kayo, manang? Agyaman kami iti makana. Nabsog kami. Kanada pa'y take out me. Awan ang yaman na, manang. Inton umay atawin to manin ha. Wan ah, no adda budget tayo, manang. Adda. Da kayo pa'y laang mataya. Ano niya? Ti kayat ko asawan. Da kayo pa iti maawanan iti kwarta. Kat adda mo trabaho yung agasawa. Amangan no din ni amaw kat milyones mat gaya man ti kwartayo ijay bangkaw. Anya ti makunam iti diskarte, puldo. Nakababain, bakit? Na, talaga ka di adi mo maawatan ti bagbagakan ka? No saan lang ay mawag ni nanang kanyak? Sa anak nagpakita ijay. Ay nawaw, di ka makauawat mo't. Awan nga rod budget tayo. Adda budget tayo. Talaga laang adi ka makontento. Tunggal adda okasyon kat kaya't mo abongga amin. Basol ko pa'y gayam ita. Anyan tulaangan ti panunutin ti pamilyam kanyak. No kanayon ama iranranod tayo. Amangan no panunutin da sa dutak. Ay agulimag kandol po. Nagadulakit din ngay bagbagam. Pudnungot ngamin. Nakababain no da tayo akanayon ti mairanranod. Ibirbiro ko lang arudan tapno saan tayo nga aggastos. Kasta pa'y laang mat tibagam kanya. Asangay ti anak ta inton mayo, Renan lakay. Un nga raw bakit?
Nagpartak ti panaglabas na daw. Anya nga tati iluto tayo. Sikaman bakit? Agluto tayo, no agpakater tayo. No agpakiter tayo, sigurado ang manginaan tayo. Ngam saan tayo mat amabanog nga agluto. Sikaman, no anya ti planong bakit? Ay amukon. Kasaritak laang ti kasinsin ko ang nalaing nga agluto. Sino ang kasinsin mo? Ni Jenny lakay. Nakitkita mo day jay. Ay, wen! Jay vlogger ang kasinsin mo. Wan lakay. Ado ti amuna day jay aputahe. Isulaangan ati tangdanan tang agluto tapno makatipid tayo. Saludsudam, ano man o titangdan na tap na mota? Wan lakay. Kasaritak to. Sigurado nga umanugot day jay. Sa dino tinagapwam, Lilay. Iti ayan ni kasinsin Jenny, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid mo iti ayan ti kasinsin mo. Ada nagsaritaan may. Isu nga min ti tangdanan mi nga agluto iti pagsasangwan tayo, inton kasangay ti apuyo. Ay wun, kasangay ni Jeric inton mayaw. Isu ti isagsaganaan mi, nanang. At dapay kwartayo aya. At damat basit, ananang. Amumi nga ado ti paggastosan mi, isong agtip-tipid kami. Wun anak ko, no anya ti umanayan ti budget yo, isu ti anusan tayo. Wan, nanang. Gumatangak tulaangan iti balon, tasyakon ti agdecorate iti venue. Makatipid kami no i-DIY mi, nanang. Ala, ibagam to nga road no kaano, tatumulong akmo, tanak ka. No kasta, agluto kayo inton kasangay ti kaanak ha. Wen manang. Amangan no mabalin nga igiddan tayo ti kasangay ni Gerald a kaanak ha. Ha? Anya ket mo sa wen manang? Igiddan tayo ni Gerald. Mayumot laang ti birthday na dayjay. Tapno double celebration. Tapno makatipid tayo laang ano mamaminsan ti selebrasyon. Mabalin mait. Ngam saan ang kasigurado no manugot ni Lilay, manang. Napikit din na saan? Para mat iti kaanakan na. Tapno mapadasan mat ani Gerald ti ag-birthday. Kasaritak pa yung umunan ni Lilay, manang. Noon niya ti ibagana akat iso ti masuraw. No apay ngamin ang masapol nga igiddan mo iti birthday ni Gerald, ti birthday ti kasinsin na. Ay nawaw, mayumot lang ti birthday ti putot mudol po. Kahit anya ko maita numayo. Oh, di si ka gastos. Nakababay hindi kasta. Agraman birthday ti anak mo. Sa bali at tao ti paggastosan. Abusado ka matlaunay. Kapsat ko mat ni Renan. Uray pa'y kabsat mo ni Renan. Amumlat ta ti limitasyon mo. Nang runa kat ada asawa ti kabsat mo. Nagadula ka nga ibang bagamong. Ada ka diintad ni Manang Pauline nga inayon tayo iti budget para iti makan, lakay? Awan mo't nga rod, bakit? Ay nawaw, apay nga awan. In-text ko itay, kat ti reply na. Datapay laang ka no ti makaammo. Anya? Jakman ammo kan manang ko. Makigiddan datap no makatipid tayo, kunana. Ngam sulo ta gayam ti gastos. Day tangarod, bakit? Mo saan tamot nga umanugot iti kayat na. Sigurado agumura day jay. Isu dala ang gayam ti makatipid ano kasta. Ipagarop siguro ni Manang mo nga ado ti kwartata isu akasta. Free rider meten akanayon. Pudno launay, bakit? Sapa imanugot tan iti kayat na. Nakababain ti kasde nga inaramid mo itay, Pauline. Ay nawaw, anya ti nakababain nanang. No agsasao ka iti sangwanan dagiti bisita, ket kasla si ka tinaggastos. Awan matimbaga kasyak tinaggastos nanang. Saan mo nga imbaga? Ngam kasla iso ti kayat mo asawan iti speech mo. Ni nanang mo't. Sensitive ka laang. Nakababain mo't iti ipag mo. Na out of place pa yan di anak da. Kasla ti anak mo laang may tinag-birthday. Agpudno kayo man kanyak nanang. Addan samot paborito yung apuyok. Nay, awan Iti kasta pa nagsasauyo, kat amuklatan nanang. Patas laang ti trato kadagiti apaw. Ti kanyak laang kat amuam ti lugar mo inton sumarunaw. Tapno saan anak kababaen ti pamilya tayaw.
iti ayan ni nanang ti pag-birth dyan ti anak talakay. Mabalin na tama, bakit? Diyak kaya't ama pasamak ti napasamak idi napalabas atawan. Napatag ti kaanakan ta kanyak ngam diyak magustuhan ti ugali ti kapsat mo. Mawatan ka, bakit? Agbain mo't siguro no iti ayan ni nanang ti pangisilibraran tayo. No daduma kat ang pusado ng aminan ni Manang. Free rider matan na kanayaw. Day tangarod lakay. Idi napalabas atawan kat na out of place mo ti anak ta. Ipilit na ngamin nga iso ti agpaayayam kan ag-MC. Anya ti kunam, Lili, anak ka. Dito'y balayo pa'y laang ti pakaangayan ti kasangay ti apuyo nanang. Iti balay da katugangam ngay. Jakon kaya't ama pasamak manen, tinapasamak idi napalabas atawan. Akas lang ni Manang Paulin tinaggastos nanang. Ang mga numakigiddan manen, kat da kami ti agrup-rupa a free rider. Free rider, kunam? Free rider as in mairanranod kat awan met tinaitulong da. Saan matkit di ati kaanakak ti ayan ti parikot nanang? Ti ugali ti kabsat ti asawak ti kagurak launay. Maawatan ka, anak ko. Inton umay alawas agdalos tayo dito'y balay nanang. Rogyakon ati agdalos. Tulungan daklaeng nunawaya kayaw. Anya ti kunam renan? Iti ayan ti katugangam ti pakaangayan ti birthday celebration ti putot mo. Un Manang. Ay nawaw, apay nga ijay nga eh. Un, tay sumat ti kayat ni bakit kaw? Talaga mo't day jay alili ah. Amo ka, di na kayat maigiddan ti birthday celebration ti anak ko. Madimot nga min timpakita mi dinapalabas atawan. Ha? Anya ti di yun nagustuhan aya? Na out of place ti anak mi Manang. Kan nagsasao kay di kat kaslada kami ti free rider. Kada kami mo tinagastaws. O di saan lang? No di na kayat, saan mi nga ipilit? Grabe kayo mo't iti kaanakan nyo. Si katen ti pariko, Manang. Dahi nga ugalim ti maday. Anya? Agdan to aldaw dagita nga agasawa. Kawawid mo lang, napudot ti ulom. Apa ya? Amo ka, di da kayat mairanod tayo, iso akas jay ti inaramid da. Ayunay kan bakit? No ti kasangay man ti dakdakamatam. Pangaasim ta agmubuon kan bakit? Ay nawaw. Husto lang tinaramid ti kapsat mo. Tapno saan tayo matlaang mairwam a free rider tayo akanayon. Kinaimot ti kasjay lakay. Apay kung mangagsakit tinakam mo. No para kanya, husto lang tinaramid da. Tapno surusuruan tayo mo ti tumakdir iti bukod tayo asaka. Hey, jakamukan ka. Sana mabalin atong palbiag at free rider tayo itinagrigregatan ti kapsat tayo. Lukas jay ti kapanunutan tayo. Awan kasanong agprogreso ti biag tayo. Awan mo't dama ng Paulin lakay. Di na sinumbatan ti awag ko bakit? Ay nawaw, apay ka no? Gimura laki di dahi jay. Iti anya aga po agumura ngay. Awan mo't dakas nga aramidin tayo kadakwadakat. Un ta saan igiddan ti kasangay ti kaanakanta? Day talaang ti makagapaw. Hawanan, nairwam mo't ni Manang atunggal adda ti okasyon kat free rider dan. Awagan manen lakay, barang sungbatan na. Asino ti mo awag aya? Itay pa nga agun-uni ti cellphone mo, ngam di mo sungbatan. Tinalaing akabsat ko Ay nawaw, ti kabsat mo gayam. Katapa ti mo sungbatan ngay. Ang mga nuna patag ti ibagana. Saanan? Itan niya aga po asong batak pay laang ti awag da. Amok mat anababa ti panagkit-kita dagijay kada tayo. Agar aramid ka man ngamin iti iso bakit? Ha? Asino ti saan nga agsakit tinakam na iti kasjay nga aramidan da? Kasla saan a pamilya ti pangibilbilangan da kada tao? Oho! Feeling biktima ka man ako nakon. Iti anya agapaw adi kay napan iti espesyal nga aldaw ti kaanakan yaw, Pauline. Asino mat nga iti saan a masakitan no kasjay laang nanang? Ay nawaw, dayjay laan ti pagsaksakitan tinakamaw. Una, ta free rider kami kano? Pudno mo a free rider kayo. Tunggal Paskwa ken baro atawan ket dalili ken rinan ti aggas-gastaws tapno laang ada pagsasangwan tayaw.
Ita kayat yumanan nga agidan ti birthday ti agkasinsain. Gaputad da kwartada, isuda, ti kanunungan niya. Awan ti kanunungak. Ti kanyak laeng kat sorsoron nyo mat ti tumakder iti bukod yu asaka. Uray pa'y kapsat mo, saan anasaya at akitaan a free rider ka akanayaw iti nagrigatan da. Anya? No panunutom ana imbag, ada ti maadal mo iti imbaga ti kapsat mo, anak ko. Saan ada kas ti mangiranod iti kapamilya, ngam adala ta limitasyon, tapno saan kayo ang mairuwam, kan sursuruan niyo ti tumakder iti bukod yu asaka. Ay, nawaw! No saan ang napagustuhan ti kayat mo, di mo guraan ti kapsat mo. Sursuruang kit di ti tumakder iti bukod mo asaka. Tauray bak ng ti kapsat mo, saan ang nasayaat nga iso akanayon tinamnamaam ang mangiranod ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.